me oleme jõudnud kasuta liides töövahenditega siis nüüd mesetahvlile. Need on vast ka jällegi ühed olulisemad töövahendid DVG TrueView tarkvaras lisaks siis printimise võimalusele, sest läbi nende töövahendite me saame tagasi sidet joonisel olevate objektide kohta. Ja seda siis ühelt poolt näiteks kas mingit vahekaugust teada saada või siis lihtsalt lisainfot mingi 3D keha kohta. Erinevad vahekaugused, pindalad ja ruumalad, need on koondatud töövahendi meshe alla. Nii et kui ma klikin siin meshe kirje peal vasaku hiire nupuga, siis ma saan siit valida nüüd vastava töövahendi, mida ma parasjagu soovin teha. Distance võimaldab mul mõõta vahekaugust. Vahekauguse mõõtmisel tulevad kindlasti abiks nüüd töövahendid, mis on koondatud siia Object Snap peale. Object Snap töövahendid kehtivad objektide kindlate punktide kohta või kindlate tüüppunktide kohta. Näiteks kui me räägime mõnest joonest, siis sellel joonel on otspunktid, aga sellel joonel võivad olla ka keskpunkt, mis on siis tarkvara poolt automaatselt arvutatud. Praegusel hetkel ma ei saa seda siit valida, sellepärast et seda ei ole lihtsalt sisse lülitatud. Kui ma ka klikin siin Snap Midpoint peal, pange tähele, et kui ma liigun nüüd hiirega selle objekti peale, võimaldatakse mul nüüd valida just see objekt keskpunktist alates. Siin on terve rida veel teisi võimalusi, nii et kui selle nupu peale siin liikuda, siis te näete, mida see konkreetne filter võimaldab teha, näiteks ringi keskpunkti valida või siis puutuja punkti valida või siis täisnurgal olevat punkti valida, nii et mitu erinevat võimalust. Vaikimisi on siis meil valitud Snap Endpoint, kus siis lihtsalt võimaldatakse meil objekti nurgapunktides sisuliselt kinni haarata. Nii et kui siin on see joon, siis kui vaadata näiteks 3D objekte, siis 3D objektil on nendeks otspunktideks siis just perimeetril olevad punktid. Ja kui ma nüüd klikin ühel punktil, seejärel käsurida ütleb meile, et specify second point ja klikin teisel punktil, ma saan tagasi sidet nüüd minu poolt valitud lõigu või vahemaa pikkuse kohta. Seda kuvatakse mul kohe siin ekraanil. Ma pean muidugi teadma, mis ühikusüsteemis on see joonis tehtud. Antud juhul on see tehtud millimeetrites, nii et see 4508 millimeetrit teisendub siis 4,5 meetri peale. Mul on võimalus ka seda distantsi või siis vahemaad mõõta korraga läbi mitme lõigu, nii et see summeeritakse automaatselt. Antud juhul ma peaksin võtma selle arvu siin 4508, seejärel jällegi jätkan seda sama töövahendit, distance töövahendit ja võtan näiteks selle järgmise pikkuse siin ja liidan selle siis eelmisele otsa, nii et ma peaksin omama kas siis kuskil kõrval taskukalkulaatorit või kirjutan paperi peal üles või tabelarvutusprogrammi. Aga oluliselt lihtsam on see, kui ma kasutan alamsätet. Ja alamsäte saan aktiveerida nii, et võtan uuesti siit distance. Jällegi käsurea peal küsitakse, et specify first point, ehk siis näidaku ma esimene punkt, näitan esimese punkti. Ja nüüd selle asemel, et kohe näidata teist punkti, mul on siin nurk sulgudes võimalus valida, et multiple points, ehk siis ma tahan näidata korraga mitut punkti ja nende punktide vahekaugused summeeritakse. Nii et see tähendab seda nüüd, et ma pean M tähe siia käsurea peale sisse trükkima, sest see on esile tõstetud siin selles osas M ja Enter. Nüüd on mul valitud siis mitme punkti valik. Saan nüüd järjest edasi minna klikkimistega, nii et endiselt näitab see mul pikkus siin 4508. Aga ma saan jätkata siit. Saan jätkata ja lähen näiteks sinna järgmisse otspunkti. Ja kui ma seal teen kliki, nüüd näidatakse mul hiire kursori juures endiselt seda summeeruvat pikkust, aga kui ma tahan nüüd ühel hetkel ära lõpetada, et nii, ma tahangi selle kahe lõigu nüüd summat teada saada, siis piisab, kui ma vajutan Enter ja nüüd hiire juures näidatakse siis selle kahe minu poolt valitud lõigu pikkust. Antud juhul on siis see 10,66 meetrit. Nii et niiviisi on võimalik mõõta vahekauguseid. Täpselt sama loogika kehtib seega siis 2D jooniste juures, kui ma tahan siin mingit pikkust mõõta, võtan measure, võtan distance, tahan siin näiteks selle toru pikkust mõõta, specify first point, jällegi näitan esimese punkti ja seejärel ütlen alamvaliku multiple points, M enter, näitan siin järjest siis, mis sihis ma liikuda tahan. Ja kui ma olen lõpetanud, vajutan Enter ja ma näen siis kokku seda
summaarset pikkust. See joonis on nüüd meetrites tehtud, nii et see on 641 meetrit on selle lõigu pikkus siin siis. Nüüd ma lähen tagasi 3D joonise juurde. Nüüd lisaks vahemaa mõõtmisele mul on võimalik leida ka pindala ja ruumala ja endiselt leian ma need töövahendid meshe alt. Aga selleks ma lähen kõigepealt pealt vaatesse, võtan siit View sektsioonist valiku top ja oletame, et ma tahan siin selle seina pindalas teada saada. Selleks ma klikin töövahendil Aria meshe töövahendite grupist ja hakkan valima analoogselt siis vahemaa töövahendile, distance töövahendile selle moodustuva pindala perimeetri punktides. Klikin siin ühel punktil, seejärel teisel punktil, peale teise punkti valikut hakkab tarkvara välja joonistama meile moodustuvat pindala. Valin kolmanda punkti ja ka neljanda punkti. Neli punkti ongi kõik, mis ma peaksin antud juhul valima, seejärel enter. Ja nüüd jällegi hiire kursori juures ma näen siis selle konkreetse objekti pindala. See on siis hetkel siin ruut millimeetrites. Antud juhul on siis tegu pindalaga 9,3 ruutmeetrit. See joonis on lihtsalt siin tehtud millimeetri skaalas, nagu ka näeb siin nendest pikkustest, mis on siia välja joonistatud, et need on millimeetrites. Aga seda me peame muidugi eelnevalt teadma, mis skaalas on joonis tehtud. Et alati on mingi kontrollmõõt, mida me saame vaatata joonise pealt siis. Analoogselt töötab ka ruumala, kui me tahame mingit mahtu teada saada. Selle ma valin töövahendi nüüd volume ja jällegi alustan täpselt siin samamoodi, et perimeetri punktidel, mis moodustavad siis selle ruumala põhja, hakkan klikkima. Peale teise punkti valikut hakkab välja joonistuma mul siis vastava ruumala põhi. Valin ka neljanda punkti ja seejärel enter. Enne kui vastus mulle kuvatakse, küsitakse minu käest siis ka, et määraku ma nüüd kõrgus, ehk siis kui kõrge sellise pindala poolt määratletud objekti ruumala ma teada tahan saada. Panen näiteks siia, et olgu selleks 2000, ehk siis 2 meetrit. Ja seejärel kuvatakse mulle siis juba siin kubatuur, mis moodustub. Nii et siin tuleb terve rida null enne maha võtta, et siis teada saada, mitu kuubmeetrit antud juhul see pindala on. Nii et volume ja aaria töövahendid. Lisaks on siin meshe all siis veel ka raadiuse leidmise töövahend ja nurga leidmise töövahend. Nii et juhul kui eksisteerib meil siin mõni raadiust omav objekt, siis ma saan seda proovida raadiustöövahendiga. Valin lihtsalt ringjoone või kaare ja näidatakse siis selle raadiust ja siis ka diameetrit. Ja juhul kui ma soovin näiteks mingit nurka teada saada, siis nurga juures on mul oluline ära näidata kaks joont. Nii et võtan siit meshe alt nüüd angle, näitan esimese joone ära, näitan teise joone ära ja moodustub siis nurk, mis joonistatakse välja ka sellise punktiir kaarena, et see on 78,35 kraadi antud juhul. Olles siin ühes alam käsus, ma saan kiirelt hüpata ka teise käsu juurde, nii et selleks ma ei pea siit väljuma. Võtan vahepeal distance, mingi vahekauguse mõõdu, seejärel võibolla tahan võtta siit pindala kuskilt kiirelt, ei pea töövahendist välja minema. Ja tähelepanu tuleb siis juhtida ka sellele, et see info, mis mul lõptulemusena kuvatakse, see kuvatakse siis siin hiire kursori juures, aga ka siis siin all käsureal, mis on see lõptulemus. Siin on ka näha, et aaria, perimeeter, sama info on ka nähtav siin siis sinises kastis aaria, perimeeter.